taga-supot. Si taga-supot. May tag ka na naman ngayon, Fetlu. Wala si Sir Lon. Namamasyal pa yun si Sir Lon. Baka busy pa sa kanyang work. Fetlu, palablab sa ating nakapin. Palablab po sa ating nakapin dyan. Yan, upcoming LS ni, sis. Yan, nag-end na yung LS ni Sir Masing. Okay na. Mega love, shout out po. Puslet, tinataboy ko si Sir Lon dito. Tapos welcome nyo ha. Tinataboy ko si Sir Lon dito. Wala naman siya dyan. Fetlu. Sir, okay na. Sir Masing, tinignan ko yung mo. Wala na. Nag-end na. Mega love. Shoutout po. Fetlu, wala dyan si Sir Lon. Okay na siya, ma'am. Salamat. Welcome, sir. Mega love. Shoutout po sa lahat. Fetlu, wala man si Sir dyan. Maraming salamat po. Yan si Sir Masing. Sir Masing. Nagtago na siya, kabsat. Pinulutan nyo na yata kasi. Pinagtulungan nyo na naman dalawa, no? Hello, my friend, Yurilyn. Hello, mega love shoutout, my friend, PDRN. Thank you. Sis Beth, mega love shoutout. Mega love shoutout po sa lahat. Good morning, my friend, but good evening over there. Yes. Thank you for coming, my friend PDRN. Kasi sir, coming, sir. Pinapunta ko dito, kabsat. Na-traffic yun. Na-traffic yun, Fetlu. Palablab po sa ating nakapin. Ang sama naman ng tag ni Sir. Tagkaso. Sir Lazaro, buti nandun pa yung tag, no? Ayun din pagkaintindi ko, Sir Lazaro, eh. Natawa na nga lang din ako. Si Sulpot, may double meaning na naman yung niya, tag niya, eh.